Masih di Habar Prima, waktu luang digunakan anggota DPRD Banjarmasin untuk mendengarkan aspirasi warga. Salah satunya di Majelis Taklim Assalam di Jalan Hidayatullah, Banjarmasin Timur, kamarian Selasa 22 Mei 2018. Puluhan urang tampak hadir di acara nang dikemas dengan berbuka puasa ini. Di kesempatan bulan suci Ramadan ini pun jua digunakan oleh Srikandi Dewan Banjarmasin ini untuk berbagi dengan sesama dengan memberi bantuan pada warga. Di sela waktu luang digunakan anggota DPRD Banjarmasin Nor Latifah untuk mendengarkan aspirasi warga, salah satunya di Majelis Taklim Assalam di Jalan Hidayatullah, Komplek Dharma Bakti 5F, Dharma Praja, Banjarmasin Timur, kamarian Selasa 22 Mei 2018. Puluhan urang tampak hadir di acara nang dikemas dengan berbuka puasa ini. Di kesempatan bulan suci Ramadan ini pun jua digunakan oleh Srikandi Dewan Banjarmasin ini untuk berbagi dengan sesama dengan memberi bantuan pada warga. Salah seorang jamaah Majelis Taklim Assalam, Hajah Ida, wayah takuni Prima TV, mengaku sangat bangga bisa bertemu dengan salah seorang wakil rakyat nang sudah mau menyempatkan waktunya berbuka puasa wan bersilaturahmi dengan warga. Bahkan Hajah Ida pun mengaku terkejut karena salah seorang Srikandi di Dewan Banjarmasin ini sangatlah muda. Kami sangat senang sekali dengan kedatangan Ibu Lala di sini, karena yang mana kami bisa bersilaturahmi dengan Ibu, karena pertama kali kami berjumpa dengan beliau. Mudah-mudahan yang akan datang itu lebih baik lagi. Jadi kami berharap di sini Majelis Taklim Assalam di sini lebih baik daripada yang sekarang. Nah, Ibu Lala kan merupakan sosok muda nih, Bu, tapi sudah peduli terhadap lingkungan ini. Mungkin Ibu melihatnya seperti apa, Bu? Ya, saya sangat terkejut dengan kelahiran beliau pada tahun 87 karena sangat muda sekali gitu, sama dengan lebih muda daripada anak saya gitu. Saya sangat salut dengan Ibu Lala ini. Sementara itu, Ketua Majelis Taklim Assalam, Masri, pun kada bisa menyembunyikan rasa senang wan bangganya dengan kehadiran wakil rakyat ini karena sudah bisa menyerap aspirasi mereka. Ya, kami merasa bergembira atas kedatangan Bapak dan Ibu-ibu ke tempat kami. Kami rasa tersanjung, rasa gembira, rasa bangga atas kehadiran kawan-kawan semua, di antara Ibu Nur Latifah ke tempat kami, dan kemudian beliau memberikan bantuan kepada saudara-saudara kami berupa yang lain-lainnya seperti membuka bersama, buka bersama jamuan itu. Harapannya, Pak? Harapannya kami mendatang itu mudah-mudahan lebih maju lagi kegiatan-kegiatan yang kami laksanakan setiap minggu. Pak, harapan Mudah-mudahan lebih semangat lagi. Harapan dengan Ibu Latifah sendiri bagaimana, Pak? Harapan kami dengan Ibu Latifah ya apa yang kami mohon, kami minta, dan kami juga mendukung atas kegiatan beliau. Kemudian apa-apa yang direncanakan beliau, kami insya Allah mendukung. Sekretaris Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nur Latifah menyatakan, berbuka puasa bersama ini bisa menjadi wadah bagi warga untuk menyampaikan aspirasi sekaligus bersilaturahmi. Sebagai wakil rakyat, menurut politisi Partai Golkar ini tentunya harus memperjuangkan aspirasi yang telah mereka sampaikan, apalagi berkaitan dengan kegiatan keagamaan, sarana wan prasarana, infrastruktur wan lainnya. Memang siapa pun ya yang ingin menyampaikan aspirasi, kita sebagai wakil rakyat dalam hal ini wajib menampung semua aspirasi yang disampaikan oleh warga, seperti menyampaikan permohonan bantuan sarana prasarana infrastruktur maupun dengan sarana prasarana majelis taklim yang ada di sini. Siapa pun kita berhak menampung aspirasi dan memperjuangkannya. Bu, dengan Assalam sendiri apa harapannya nanti, Bu? Harapannya mudah-mudahan dengan adanya kegiatan keagamaan yang rutin dilaksanakan di Majelis Taklim Assalam ini dapat berjalan lancar, dan saya berharap juga kegiatannya lebih, apa, lebih memotivasi kepada masyarakat yang ada di lainnya. Kemudian juga saya berharap secara sarana prasarana mudah-mudahan ke depannya akan lebih bisa ditingkatkan lagi agar menjadi kenyamanan bagi warga yang ingin melaksanakan ibadah. Kegiatan buka bersama ini diakhiri dengan sholat maghrib berjamaah.